Geutanyoe tengok ke belakang sejarah sedikit untuk berkaitan tabarruk dengan sejarah para anbiya, bahwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, seorang nabi Khalilullah, nabi nyang ka geupiléh lé Allah sebagai temannya. Pakon lé Allah Nabi Ibrahim geupiléh kepada temannya? Karena Nabi Ibrahim sudah melewati tiga tauhid. Ada tauhid zat, ada tauhid sifat, ada tauhid af'al. Artinya, makna tauhid zat, makna tauhid zat mengesakan zat Allah. Tidak ada zat yang selain pada zat Allah, laén hana. Karena Nabi Allah Ibrahim siap mengorbankan dirinya untuk jitot lé kafé Namrud di ateueh perjuangannya Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam geulantik lé Allah Taala kepada nabi dan rasul, maka geukeumbangkan agama, menentang dengan kafé Namrud. Raja Namrud alaihi laknatullah menentang dengan Nabi Ibrahim. Maka lé Nabi Ibrahim siap untuk mengorbankan dirinya. Karena pakon? Karena membawa agama yang sebenarnya. Sehingga awak kafé-kafé Namrud jiteumah patong. Patong yanhituna biyadih, jipeuet ngon jaroe. Óh lheueh peugét patong jipeuet ngon jaroe, geutanyong Nabi Ibrahim, "Pakon kateumah barang nyang kapeugét keudroe? Óh lheueh kapeugét keudroe kateumah, óh lheueh kateumah kaanggab Tuhan. Lôn tanyong bak kah, toh nyang kheun Tuhan?" Geujaweueb, "Nyang kheun Tuhan nyang patôt taseumah." "Pakon taseumah ureuëng nyan?" "Kareuna nyan nyang kuasa, kareuna gobnyan nyang peugét sesuatu." "Kiban gobnyan peugét sesuatu, seudangkan nyan kah peugét? Seudangkan nyan kah peugét, kapeuet lom. Kiban gobnyan peugét sesuatu, kiban kuasa?" "Meunyoe kapeuphép idong, phép. Meunyoe kacungké ngon mata, meucungké. Meunyoe kaboh beudak, lagak. Meunyoe kaboh adang, teumeudab. Kiban nyang kapeulaku lé kah, tapi bagaimana kamu menyembah itu?" Nyan ban. Makanya hadirin kaum muslimin yang terhormat, peugah, tanyoe nyoe barangkadum carông tatupat beda mudarat dan manfaat, dan tatuoh beda toh nyang untông, toh nyang rugoe, dan tatupat beda mangat dan sakét. Nyan perbedaan-perbedaan tersebut, jika hana hidayah Allah, atra nyan hana ék tabeda lé tanyoe. Memang taaku-taaku, sebagaimana awak kafé Namrud. Nyan, geutanyong Nabi Ibrahim, "Peue kaci pike lé bék deungon ulée ateueh? Ngon ulée teuôt mantong kapike," kheun Nabi Ibrahim. "Óh lheueh kapeugét kapeuet, kacét kapeuduek, nyan kateumah teuk, ka cukôp bingong kah. Nyan kapeugah teuk Tuhan nyan nyang peugét geutanyoe, padahai kah nyang peugét Tuhan." Hai jaweueb, kareuna hana hidayah Allah. Nya, karena Nabi Allah Ibrahim penentang yang demikian, maka akhirnya diazablah, diazab. Ya, cerita singkat, diazablah Nabi Ibrahim. Diazab Nabi Ibrahim, hana cara laén azab Nabi Ibrahim kecuali deungon tateut. Nyan tatiek lam apui, nyan apui nyan ngon apui taruboh, ngon apui tapanggang, ngon nyan barô gadôh. Nyan han keumah. Singoh akan jiba peujuangan laén. Nyan teuklah Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim nyan kon Ibrahim-Ibrahim geutanyoe. Nabi Ibrahim nyan kon Ibrahim geutanyoe. Saban that lagée Muhammad kon Muhammad geutanyoe. Jih Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, laén ngon Ibrahim pageue dan Muhammad pageue. Bukon meunan, karena Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ai, masalah teut nyan buet manusia. Nyan mangat-mangat mantong buet kah nyoe. Bila Allah geukeundak, hana masalah. Nyan ban Nabi Ibrahim. Maka jitot Nabi Ibrahim. Jicok Nabi Ibrahim jitot, meubuleuen-buleuen jipeusapat kayée, sehingga meutumpok kayée sinan. Peugah dalam sejarah, seandainya jipo cicém keudeh u langét, seuuem-seuuem, dumnan brat jibeudôh apui dan dumnan luwah untuk teut seorang manusia. Akhirnya lagée nyan ka cukôp luwah beugét, cukôp rayeuk apui, meuhana teuk cara untuk tiek, kiban dan tiek. Bék takheun nyan bak binéh hana jeuet tadong. Kiban dan tiek Nabi Ibrahim. Kiban taneuk tiek Ibrahim lam apui, tageulawa, han jeuet tageulawa. Tadong bak binéh han keumah, pat taneuk tiek, hak gadôh akai. Dari phon kon ka bangai. Dari phon kon ka bangai. Bangai-bangai nyan lagée nyan, maka masuklah Iblis alaihi laknat. Itulah peue dikeue meunyoe tanyoe bangai. Meunyoe tanyoe bangai, óh ban bangai langsong tamong Iblih. Nyan ban, óh ban ka bangai tamong Iblih. Peue treuk tamong Iblih? Mudah that nyan. Nyan. Keujeuet ka lôn peugah bak kah nyoe uroe jih. Nyan keuh Iblih. Tapeuudép apui bak binéh gunong. Kan ka lheueh kupeugah awai. Nyang peuteuk teuma beutôi-beutôi binéh gunong. Supaya mangat jeuet tapeuék Ibrahim rot gunong. Tapeuduek ateueh peuneuték, tapeuték keudeh lam apui. Meunan, peuneuték jih lagée nyoe beuntuk. Peugöt, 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 patéh Iblih. Nyan, nyan Iblih, Iblih. Jadi nyang peugöt-peugöt tipuan-tipuan meunan, peugöt peuneuték, peugöt taron dari jih phon asai. Taron ureuëng, peuték ureuëng, ini itu macam dum nyan. Boh duroe ngon kidong gob, nyan peureuet gob, macam-macam sebagainya dum. Pokok jih berpolitik khianat. Itu dari khianat si Iblih laknatullah alaih. Sinan jih. Sinan teujadi. Hadirin kaum muslimin yang terhormat, di saat Nabi Allah Ibrahim ka jitiek lam apui, Nabi Ibrahim hana meuhajat keupada ureuëng laén. Hana peureulée keupada ureuëng laén. Treun malaikat mé ujeuen. "Hai Ibrahim, peue na peureulée bantuan gata?" "Bantuan peue?" "Lôn malaikat mé ujeuen. Jinoe ka lôn mé ujeuen, lôn peureulée." "Jaweueb, lôn hana peureulée keu lôn." Urusan, hana urusan. Malaikat mé reudôk, malaikat mé angén. Trok, "Hai Ibrahim, idin bak gata lôn pupot ngon angén mangat jipot apui yoh laén keudeh." Piôh. Geujak Jibril, "Alaka li hajah, na peureulée gata keu lôn?" Geukheun lé Ibrahim, "Amma ilaika fala, meunyoe keu droeneuh hana peureulée." Nyan Nabi Ibrahim. Nyan, akhirnya itulah namanya tauhid zat. Tidak ada zat lain. Lôn dan siapa saja, walaupun malaikat, tidak ada zat lain kecuali zat Allah Subhanahu wa Taala. Itu namanya Nabi Ibrahim telah menempuh tauhid zat. Maka akhirnya Nabi Ibrahim tiek lam apui. Tiek lam apui Nabi Ibrahim. Geusambot lé Jibril, geupeutreun, geupeuduek lam apui, geukirém sidroe malaikat sibagai jalis, sibagai ngon seujawat Nabi Ibrahim soe duek-duek. Lam apui nyan geupeugét lom saboh alue ie nyang cukôp leupie, nyang cukôp beda. Nang hai tapike buet Allah, dalam apui na ie. Lam apui begitu menyala, ada, apa namanya, na saboh alue, na saboh alue nyang jiteubiet ie leubeh leupie daripada éh lam apui nyan. Man takri tanyoe. Kiban mungkin. Pakriban mungkin dalam apui na ie. Meunyoe na ie ka lôn apui. Hana mungkin. Nyan payah tatanyong, memang buet-buet di luwa mungkin mandum? Jawaban jih, buet nyoe buet di luwa mungkin mandum. Nabi Allah Ibrahim dalam apui 40 uroe, jangankan 40 uroe, siminét mantong binéh apui maté, tapi 40 uroe bisa geuteubiet, buet di luwa keumungkinan mandum. Tapi walaupun di luwa keumungkinan, di luwa keumungkinan pada akal geutanyoe, tapi mantong taklok kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Taala, geuboh nyan, geuboh nan nyan mantong mungkinat mutakabilat. Tamong. Nabi Allah Ibrahim geuduek, geumanoe, geupeutreun kulah kama lam syeuruga, geupakèk Nabi Ibrahim geuduek. Geuduek lam apui leupie 'oh meusyok. Kareuna Allah neukheun bak apui, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kamoe kheun nyan makna peungeurtian, makna teujeumah. "Qulna ya naru," kamoe kheun, wahai apui, "kuni bardan," jadikan kamu yang dingin, "wa salaman ala Ibrahim." Nyan makna teujeumah. Surahnya, Allah Taala hana neukheun bak apui meunan. Kon bahwa Tuhan neukheun bak apui, "Hai apui, beuleupie kah." Kon. Pakon kon, meunyoe tapeugah Tuhan neukheun bak apui meunan, Berarti Allah Taala payah pakèk kheun. Payah pakèk kheun, meunyoe hana kheun ka keu han leupie. Pakèk, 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 itu namanya alat. Alat itu mustahil pada Allah. Makna jih kamoe kheun pada apui, jadilah kamu dingin, artinya maknanya iradah. Nah, itu surahnya. Nyan ureueng ingat. Bèk teubayang leubeh Allah Taala geukheun bak apui, "Hai apui, hai apui, beuleupie keu lé gata, hai apui." Teubayang nyoe Tuhan neudong lé apui, "Beuleupie kah?" Tidak. Tanazzahullah. Maha suci Allah Taala daripada perkataan, Maha suci Allah Taala daripada yang macam-macam lah, yang mungkin mumasalah dengan hawadis, tidak ada. Berkehendak Allah Taala kepada apui, maka apui leupie. Hadirin kaum muslimin dirahmati Allah, itulah dalam tauhid geupeugah bahwa hukum-hukum adat nyan, tanyoe hana taiktikeuet dalam hukum adi, bahwa hukum adat nyan nyang memberi bekas kepada geutanyoe. Nyoe ubat, ubat nyan adat, nyoe tapajoh ubat nyan keubiasaan geutanyoe puléh. Nyan hana iktikeuet ubat nyan peupuléh. Bila taiktikeuet ubat nyan peupuléh, geutanyoe di luar akidah dan di luar Islam, jadi kafir. Kiban cit, Allah Taala nyang peupuléh, tapi sunnah Allah geupeugöt pada ubat. Geupeugöt sunnah Allah tutong pada apui. Geupeugöt sunnah Allah putôh pada sikin. Geupeugöt sunnah Allah puas pada ie. Itu mandum sunnah Allah. Artinya bisa bersalahan. Bila Allah berkehendak selain daripada demikian, nyan han akan terwujud. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, jangankan Nabi Ibrahim, khalifah péh rapai, khalifah tukang péh rapai nyang top dabut, nyang peuduek apui raya-raya Isa ala abah, han tutong cit. Nyang padahai doa dibaca. Apalagi Nabi Allah Ibrahim, ureueng nyang ka putôh makrifah deungon Allah, maka hana hireuen keupada geutanyoe. Nyan, meunyoe Allah Taala hana berkehendak, hana peue ragu. Ma qudir yakun, ma lam yuqaddar lam yakun. Nyang teukeudi pasti teujadi, nyang hana pasti han teujadi. Hadirin kaum muslimin dirahmati Allah sekalian, Nabi Ibrahim 40 uroe dalam apui. Geupeungon lé malaikat, geubi makanan lam syeuruga. Deuh ikalon lé kafé Namrud dari jiôh. Hana maté lagoe Ibrahim. Na ureueng bak binéh duek-duek soe nyan. Dan pakon nyang geujak-jak lam apui duek-duek uroe? Apa nyang pakon, peumata lôn ataupun pakriban? Sehingga jeuet bina ureueng ikalon, kalon sigoe nyang peumata lôn meuseuraden atawa kiban. Ikalon lé ureueng, bah beutôi-beutôi nyoe nyan Ibrahim bak udeb mantong. Pakon bisa udeb? Nya, nyoe ban nyan kafé Namrud hireuen nyan. Di teungoh-teungoh nyan geuhôi lah ureueng keunoe jak. Tamong ureueng keunan mandum lam apui hana tutong. Nya, hana tutong. Ikheun lé Namrud, "Hai Ibrahim, berarti Tuhan gata ék geupeuleupie apui?" "Memang Tuhan lôn nyang peugöt apui. Lôn, kah, apui Tuhan peugöt bandum, bandum geutanyoe. Trok bak najih kah Tuhan peugöt."